I talked to representatives of the suppliers of EVs and chargers who confirmed the rising demand and that interest is definitely on the rise. They said the government subsidies on EVs and high fuel prices are key factors. Of course, there's been a great increase in demand. 3 years ago, our clients would be home use and mostly middle to higher upper car users like Porsche, Mercedes, BMW. But now we can see an expansion into the mass market. So in the last few years, we've seen new players like MG and Great Wall Motors, and those cars now really appeal to the bigger group or the mass. ว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเรียกว่ากลุ่มลูกค้าที่ให้ความสนใจเนี่ยยังเป็นคนกลุ่มค่อนข้างจำกัดนิดหนึ่งครับเป็นกลุ่มที่คนที่มีเรียกว่าฐานะทางสังคมค่อนข้างอาจจะดีสักนิดหนึ่งหรือกลุ่มคนซึ่งสนใจเรื่องเทคโนโลยีถึงแม้เราจะได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับในเรื่องภาษีการนำเข้าเนี่ยเป็น 0% เนี่ยแต่ว่าราคารถยนต์เนี่ยที่เป็นประเภทรถยนต์ไฟฟ้าเทียบกับรถยนต์ประเภท ICE นะครับหรือรถยนต์ประเภทสันดาปเนี่ยก็ยังมีราคาที่แตกต่างกันอยู่ประมาณสัก 50% ด้วยกันนะจุดเปลี่ยนสำคัญก็คงเป็นหลังจากที่ทางรัฐบาลนะครับได้ประกาศเรื่องนโยบายสนับสนุนให้กับผู้ซื้อรถยนต์ EV นะครับในช่วงเดือนหรือว่าตอนช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับซึ่งเป็นช่วงของงานมอเตอร์โชว์นะครับก่อนรถยนต์ของเราเนี่ยถูกลงเนี่ยมากกว่า 220,000 บาทหลังจากที่เราปรับราคานะครับและก็แนะนำให้เรียกว่าผู้บริโภคได้ทราบถึงราคาที่เรามีการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็ทำให้เรามียอดจองเนี่ยเข้ามาเนี่ยในหลัง1 เดือนเนี่ยประมาณ 4,500 คัน Since launching EVs in Thailand in 2019, MG has sold about 3,000 such cars, said Mr. Pongsak. No assembly or manufacturing is being done in Thailand yet, unlike its competitor Great Wall Motor. But with a spike in demand, local manufacturing is in the plan, he said, while expressing confidence in the trend towards further electrification. แต่ว่าเรามีแผนที่จะผลิตในอนาคตอันใกล้อยู่แล้วเราจะผลิตได้หรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับดีมานด์ความต้องการภายในประเทศเป็นหลักอุตสาหกรรมไทยเนี่ยนะครับจริงๆต้องล้อตามอุตสาหกรรมยานยนต์โลกอยู่แล้วนะครับรถยนต์หลายๆรุ่นเราเนี่ยหลังจากตลาดโลกเนี่ยเปิดตัวเนี่ยในประเทศไทยก็จะเปิดตัวตามถ้าเราพูดถึงแนวโน้มทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์โลกเนี่ยมันมี4แนวทางด้วยกันนะครับผมเรียกง่ายๆว่าคือเคส C ก็คือ connectivity นะครับซึ่งอนาคตตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้การเชื่อมต่อ IoT ต่างๆ A นะครับก็คือตัว autonomous ตัว S เนี่ยคือ sharing นะครับตัวสุดท้ายคือตัว E electrification นะครับหรือตัวเรื่องของระบบการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้ามันหนีไม่ได้นะครับว่าเราจะยังคงไปผลิตรถยนต์สันดาปภายในอยู่เนี่ยผมคิดว่าเราก็จะตกเทรนด์ของไอ้ global ที่ผมพูดถึงนี้When discussing EVs, it's impossible not to talk about the chargers, most of which, like the EVs, are still imported. The increased demand for EVs has definitely driven the demand for chargers as well. Actually, I get asked a lot about the relationship in the demand of chargers and cars. Always the chicken and egg analogy. I'd say you cannot have one without the other. So more cars means more demand in chargers. And more chargers or better infrastructure means more confidence for the buyers in buying the car. You need policy in both the charger side and the car side in order to push the industry. I think there is a lot of growth in mixed-use buildings and condominiums. Almost every condominiums, new and old, are really reaching out to companies like us so that they have this facility for their residents. Based in Bangpli district in Samut Prakan province, Future Charge provides imported charging stations from Germany and China, as well as installations, consultations on design and after-sales service. Our clients can be categorized into 2 groups. We have B2C, so residential households or home use chargers, and we have B2B projects, which is hospitals, hotels, condominiums, office buildings. Despite the boom in interest in EVs, Ms. Prima said there is still room for progress.
The EV industry is still very new, so a lot of laws and regulations are not really catered to the industry yet, but we can see a lot of new changes. I think those policies are actually really good for the industry. Psychological incentives to educating with people to decrease range anxiety, and also the benefits of EV cars. One of the current challenges is that there are too many maps for EV charging stations, she said, and that it would be better if they are consolidated. Yeah, so we have application online, of course, but from too many people. It will be really good for the user if we can somehow unite all the different people in taking care of this part of the industry. Ms. Prima also walked us through the charging process. For this car, the battery is 33 kilowatt hours. So the charger we're using right now is the 3-phase 22 kilowatts. So basically what you do is you take the size of the battery divided by the onboard in this car, which is 11. So it will take around 3 hours for this car to charge from 0 to 100. I charge every 3 days around. Charge for me is around 270 to 280 kilometers. We have the delay function so that you can use the off-peak rate at the night time. Hatay Deshakitiranan reporting for Thai PBS World.